Den otro informe, na Surfside Marina a haci entrega di diploma na un grupo di enfermero di Dr. Horacio Oduber y IMSAN, cu specialisa riba tereno di cuido. Ta trata di un grupo di nurse cu a haci un specialisacion cu a dura 5 luna largo. Ta hopi esfuerso y dedicacion e profesionalnan aki a hinca den un meta comun, esta pa specialisa mas ainda den ramo di enfermeria. Na final, 20 nurse a ricibi un diploma cu ta distingui nan di tur otro. Nos ta celebra e hecho cu nos tin pa prome biaha den historia di Dr. Horacio Oduber Hospital, nos tin asina tanto graduadonan, di manera nos ta yama na Hulandes verpleegkundige vervolgopleidingen. Esakinan ta specialisacionnan di opleidingen tin di enfermeria, riba e parti di dialyse, di kinder specialisatie anto di obstetrie en gynaecologie. Mi ta hopi orguyoso di tur e candidatonan aki, nan a pasa un trayecto di mas o menos un aña y mei, hunto, nos a pone hunto cu Amstel Academie y Vrije Universiteit di Amsterdam, unda cu a costa nos hopi energia, nos a inverti hopi den nan, pero nos por wak back riba un resultado hopi, hopi bon. Y mi ta hopi, hopi contento riba nan, y mi ta hopi orguyoso di nan tambe, cu awor aki nos tin un tek di verpleegkundigen specialisa cu ta garantisa un bon cuido den hospital. E enfermeronan mes, e estudio aki no tabata facil y mester a sucede banda di nan trabounan diario. Esey riba su mes a pone un peso extra riba nan agenda diario, pero na final nan ta contento di a logra asina. Hopi pisa. Pa mi ta hopi ups and downs. Eigenlijk neglisha hopi e parti social, amigo, famia. No tabatin mucho tempo ni pa mi yunan eigenlijk. Mi por bisa asina cu mi a haya hopi support di nan. Dus nan tabata cla pa mi. Mi mayornan tambe, mi kier gradici nan. Y si no tabata pa e sosten di mi mayornan y mi famia, mi no ta akinan awor aki para. Y kier gradici amigonan cu a keda, y esunnan cu a keda, steun mi den tur cos. Danki. Y medestudentennan di cu a yuda mi tambe, cu nos a yuda otro y nos a yega na meta final. E ta un reto hopi grandi pa nos. Full un diferente manera di educa vanuit di Hogeschool Amsterdam, dus VU. Anto, e ta hopi moeilijk, pero e conocimento cu nos a haya eigenlijk durante e 5 lunanan aki, nos a siña inmenso, locual cu pa Horacio Oduber ta hopi bon, paso awor cu nos por garantisa tambe calidad di cuido riba nos departamento. Dus e ta un logro eigenlijk pa nos tur, pero tambe pa nos comunidad y nos muchanan cu nos ta haya interna cu nos. Hospital ta boga pa inverti mas den su personal, pa no solamente enfoca den infrastructura, den forma di renobacion y ampliacion di edificio, pero simultaneamente ta prepara e personal tambe pa por ofrece un cuido di miho calidad, un cuido di 5 strea. Ja, dit is prachtig. Er is jarenlang moeilijk geweest om voldoende mensen op te leiden. Het had te maken met budget, het had te maken met organisatie. Maar de laatste jaren lukt het ons wel weer om veel mensen op te leiden. Om een aantal opleidingen goed te laten lopen. De samenwerking met de VU en de Amstel Academie gaat erg goed. En dit helpt ons om onze eigen mensen op te leiden en ze te laten groeien binnen hun functie. En uiteindelijk is dat heel goed voor de medewerkers, maar uiteindelijk het allerbeste voor de patiënten. Want die krijgen de zorg daardoor die ze echt nodig hebben en die ze verdienen. Gobierno ta mira e logro aki como un paso mas den direccion di perfeccion, den direccion di excelencia den cuido cu ta brinda na pashent den cuido medico riba nos isla. Nan tabata professional caba, dus nan tabata verpleegkundige, cu a bay su specialisatie traject. Segun mi calcula, 5 luna nan ta bezig den diferente ramo, entre otro verloskunde, gynaecologie, den kindergeneeskunde y tambe den dialyse. Y mi ta contento di wak cu nos tin 20 profesional super specialisa aki na Aruba, cu ta entusiasma y nan ta jong, so nan tin energia. Mi ta spera cu den nan tambe por tin algun lider den futuro, pa asina nan wak cu no ta solamente un, por ehempel, un dokter por guia un hospital, pero un verpleegkundige tambe por crea su mes y dedica pa bay dilanti den maneho tambe. Paso e trabou di zorg ta importante pisa, pero nos mester lidernan den futuro tambe pa yuda nos guia e pais aki den bon direccion. E 20 profesionalnan a specialisa den diferente ramo, manera verloskunde, gynaecologie, kindergeneeskunde y tambe den dialyse. Un total di 19 cursista a bini for di hospital y un a bini for di IMSAN, na San Nicolas. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Un palabra di pabien bon mereci na direccion di cada un di e 20 enfermeronan aki cu ta demostra cu na Aruba personal di enfermeria dia pa dia ta miho educa y miho prepara, cu e mesun nivel di educacion cu esnan na Hulanda y cu ta usa standaard Europeo.